Ekki var annað hægt en að segja eldri borgurum í þjónustu íbúðum sjómannadagsráðs upp leigunni. Þetta segir formaður Sjómannafélags Íslands. Eldri borgararnir hafi svikið samkomulag við sjómannadagsráð. Íbúar í 5 þjónustu íbúðum Naustavarar EHF sem í eigu sjómannadagsráðs gerðu athugasemdir við 14.000 króna húsgjald sem þurftu að greiða til viðbótar við húsaleigu. Leigjendurnir töldu að þeim bæri ekki að greiða fyrir allt það sem húsgjaldi var notað til, einkum stjórnunarkostnaði Naustavarar, kostnað vegna húsvörslu, eftirlitskerfa í sameign og reksturs púttvallar. Kærunefnd húsnæðismála úrskurðaði íbúunum í vil sem á Héraðsdómi Reykjavíkur. Naustavör var dæmd til að greiða fólkinu tilbaka helming húsgjalds 4 ár aftur í tíman. Naustavör sendi þá öllum íbúum í þjónustu íbúðum sínum bréf þar sem kemur fram að hætt verði innheimtu húsgjaldsins en að húsaleiga verði hækkuð sömu krónutölu og húsgjaldi var. Í nýja leigusamningnum kemur fram að við undirritun samþykki leigjandi að gefa eftir þá greiðslu sem Naustavör var dæmd til að greiða. Þeir sem ekki féllust á þetta fengu uppsagnarbréf. Sjómannadagsráð stofnaði íbúðarleigufélagið Naustavör árið 2001. Að sjómannadagsráði standa stéttarfélög sjómanna, þeirra á meðal Sjómannafélag Íslands. Jónas Garðarsson formaður þess. Þessir íbúar hafa fundið sér leið til þess að standa ekki við sinn hluta leigusamningsins sem samtala af einhverjum 2 tölum. Þannig að við höfum engan annan kost eða sjómannadagsráð en að segja þeim upp húsaleigunni. Ég upplifa þannig að þeir séu að svíkja samkomulag sem þeir gerðu við sjómannadagsráð leigu á íbúð. Jafnvel þótt að unnið þetta dómsmál og það? Já, þau sömdu þessa húsalegu við sjómannadagsráð í upphafi leigutímans að greiða sjómannadagsráði tvískipta húsalegu sem samanstendur á húsgjaldi og húsalegu. Það feill sjómannadagsráð að hafa ekki haft það í einni tölu í upphafi. Þetta var Jónas Garðarsson, Kristín Sigurðardóttir talaði við hann. Íbúum 5 þjónustu íbúða í Boðaþingi sem höfðuðu mál gegn Naustavör bauðst ekki nýr leigusamningur eins og öðrum íbúum. Íbúarnir stemdu Naustavör sem sér rekstur íbúðana vegna húsgjalds sem þeir þurftu að greiða til viðbótar við húsaleigu. Naustavör var dæmd til að greiða íbúunum helming húsgjaldsins 4 ár aftur í tíman. Íbúunum hefur ekki borist sú greiðsla að sögn Katrínar Rúnarsdóttur lögmanns þeirra. Þá bauðst þeim ekki að skrifa undir viðauka við húsaleigusamninginn upp á hærri leigu eins og flestir íbúa hafa þegar gert.